Ato za anday koragny ny raha voalohany misy baka amin'ny fiainantsika malagasy ty. Maro be zegny ny olo tia koragna, karaha raha koragniky fa tsy masaky. Ka aleky zegny le raha hitako tiako koragna volagniko fa ho an'le tia mandiniky, ho an'le tsy tia lala dia tsy mitandregny. Fô za ndraiky hivolagna fô. Satria naro be tamin'andre jiaby namagna tsy tapaka naontany za tamin'ny vidéona farany igny hoe ino ma anametisy ny tegna dikany ny fédéralisme. Ka andeha hagnazava azy zegny zany ihany hoe état fédéral. Je vais vous expliquer. Le peu que je peux, azy avec am'le fahaizoko azy, izy niany ty. Ka sambia mandiniky aby atsika jiaby. Sambia mitandregny indrindra naronaro andre le nandefa message naontany za hoe ino ma tegna dikany état fédéral zegny ana. Zegny nataony sasany. Ka niany zegny za andeha hagnazava azy sady mitandregny andre le naontany ho an'le tsy mahay fa tsy naontany koa aloha mitandregny, ho an'le mahay aloha magnazava mitantara ho an'le tsy mahay. Itantaraiky ny mombamomba azy. Voalohany maloha. Ny raha natao atsika malagasy baka nanomboko tamin'ny taogno 770 zany hoe depuis 1980. Nanomboko tamin'ny taogno io dia atsika malagasy zegny nabadogno hoe natao zegny fomba mba habado atsika malagasy. Ka ny zaza teraka nanomboko tamin'io taogno io na le tankeboebony fianaragna tamin'io taogno io mankaty bado aby jiaby. Ino ma antony volagniko zegny? Bado aby jiaby ary na za mivolagna zegny mbo hagnatiny. Ary tsy andeha hilavitra aby zegny atsika andeha hagnazava zegny abadoagna zegny fa na filoha mitondra atsika fa tsy mahay 13+6. Zegny nahaizan'andre fa bado atsika jiaby malagasy. Izy ke zegny tsy anare jiaby afovoan-tany, tsy zay amin'ny sisiny tany malaza tsy nandeha soletra, tsy zegny. Fa ny malagasy rehetra dia bado ary ny filoha tsy avy amin'ny sisiny. Nefa izy tsy mahay 13+6. Ave tsy mahay ka izy fa ny akoho tsy amboly aminay amin'ny sisiny agny. Mety Antananarivo koa misy fambolena akoho fa aminay agny tsisy zegny. Bon, ajanoko akeny. Ka zegny nanaovako hoe bado ny malagasy rehetra. Nanomboko tamin'ny 1980. Izy zegny kinia natao zegny io abadoagna ny malagasy. Tamin'ny zegny fotoagna zegny fitondragna ny Ratsiraka. Ka i Ratsiraka zegny tsy haiko izy tao mety voaelingeliny na voamenasy hoe ivoa malagasy ny fianaragna. Avy tamin'izy roa lahy mirahalahy Nombera Lala Ratsiraonagna sy Andriamanjato Risara. Tsy haiko fa nisy raha nagnanjanganjaigny za mandinika azy. Ka voatery niova tampotampoka teo hoe ny fianaragna ny voagna malagasy. Ka bado tamin'izegny ny mpianatra. Amin'izao fotoagna za mikoragna zao, maro be amintsika andeha hagnano calcul mental hely fa nivolaniko teny, tsy mahay atsika. Satria tsika bado, ny voagna gasy raha jiaby indrindra ny histoire géo. Izy zegny natao amin'ny teny malagasy ary nahegny ny fomba fianaragna azy. Ny calcul mental niova ny fomba fagnanaovagna azy. Ka niabado tamin'izay ny vahoaka malagasy. Ka c'est normal, izy koa misy magnontany hoe anamétis, qu'est-ce que c'est que le fédéralisme? Qu'est-ce que c'est que l'état fédéral? Zegny izy andeha mitao. Ino ny atao hoe fédéralisme? Ny atao hoe état fédéral. Zegny izy andeha agnontanian'andre za dia andeha azavaiky amin'andre niany ty. Ka ho antsika zaza tafara, efa mianatra amboky sy mitandregny ny tantaran'ny dadilantsika fogna ny ahaizantsika raha niseho taloha tagny jusqu'à tsika nahazo fahaleovantegna. Ka tamin'ny 750 sy 790 zany hoe 1959 ny filohan'ny pirenena frantsay Général de Gaulle dia nanolotro ny fahaleovantegna faleovantegna zafady
tamin'ny firenena Afrika rehetra. Na miaigna zareo igny ary ataovany fomba hamokarana andre ampivoatra ny firenenan'andre. Fa tandremo izy, tandremo ary fa misy ke karaha ohatran'ny menace zegny le raha. Tandrema izy. Tandrema magnano état fédéral. Zegny ndraiky raha efa nifeperiny Général de Gaulle. Tandrema izy fa zay magnano zegny dia maty. Zay magnano zegny vonigny. Ka nanomboka tamin'igny zegny lasa naleo tegna tsy fidiny fogna zegny ny malagasy fa tsy nahazo nagnano état fédéral satria hainy tsara fa izy koa andeha ampiarina io état fédéral io alaky anjary be atsika ary hanjary tsy ho voatagna zegny atsika amin'ny Afrika. Ka atao magnano izy zegny atsika mba avitany mandeha mibekobeko atsika amizay tia nanaovagna azy. Ka mampalahelo zegny le raha niaignany vahoakan'ny Afriky, pays d'Afrique jiaby, agnaranazo fialovan-tegna nefa le raha tegna tsara ampivoatra ny firenenantsika ity état fédéral ity no tsy nahazo natao. Ka ato zegny zaha magnazava ankalahelo satria zegny fogna ny raha raiky ampivoatra ny firenena malagasy indrindrandrindra. Ka ny atao hoe état fédéral tompoko dia zao agnano ohatra za. Ka za agnano ohatra io, ohatra anao ray lalahy anao tariminy ray aman-dreninao. Ka efa feno valambiny folo taogna anao azafady dia andeha hanambady andeha hialaka viavy zegny. Ka volagnin'ny ray aman-dreninao hoe mamoregna tramo anao dia mangala viavy. Dia le viavy koa zegny alefa andray aman-dreny andeha hanambady anao zanako ity ny lasety sotro vilagny fandriagna. Ka manomboko niany anao no sy vadinao no mandrindra ary miasa magnano velon-tegnan'andre. Ka ninonino le raha miseho anao efa be maleova malasagna mahita mitady. Dia lasa le viavy manambady koa le lalahy amin'ny ray aman-dreny koa zegny malaka viavy. Rehefa manambady ary zareo anjaranjareny zegny miasa mamontegna miasa magnano velon-tegna anjare ary miteraka zare anjaranjare koa zegny mandeha mitarimy ary magnamia hevitry magnamia saigny le zanaka zare. Anjaranjare isakaligny mikoragna karakory ataotsika asatsika maray, ino raha tokony vangaitsika ka raha magnanjegny. Fa efa tsy ray aman-drenin'le lalahy eky no mivolagna hoe ameza ty le vokatra azon'andre na hoe le vola azon'andre ndre koa mandafy vokatra avake andre koa ty vanga slipony madame na hoe andeha ivanga vary na ivanga petroly dia amianay. Tsy magnanjegny eky le ray aman-dreny na le ray aman-dreny lalahy na le ray aman-dreny viavy efa tsy magnanjegny eky fa tombony zaza e. Anjaranjare mamelon-tegna. Iny zegny le ataon'ny ray aman-dreny. Ary ologna araiky nametry ohatrandraha folo lahy. Nametry folo rombony folo lahy. Zare jiaby iny zegny samby be samby alaka viavy, malaka viavy araikaraiky zare. Zare avake mandeha mitady volan-jare à gauche à droite magnano velon-tegnanjare. Efa tsy ray aman-drenin-jare eky no mandeha mibeko zare agnatin'ny tokantragnon-jare akao. Hoe zao ataovanandre rehefa matony vary alifasa ty isika andre inagna malaka vary fotsy aminay tsy magnanjegny ary ho atsika viavy. Izy koa ka le atsika viavy andre viavy zegny alena lalahy vady nefa i lalahy ty mbola mipetraka amin'ny papanazy ndraiky mamanazy. Avake anao alena igny mipetraka akao. Avake rafozam-bavinao ndraiky rafozan-dahinao zegny mibeko fiainagnandre. Tientsika sa tsy tientsika. Zegny le anontaniako andre. Tientsika sa tsy tientsika. Rafozam-bavinao mandeha magnamia volanao vanganao slipo, i rafozan-dahy magnamia vola zanany lahy andeha vangana vary fotsy, mila savogno anao anasa mangataka vola amin'ny rafozam-bavinao raha magnanjegny. Ho tsara zegny ny fiainana ny tokantragnonao sa karakory. Karaha zegny le fiainana iaignan'ny malagasy amin'izao fotoagna izao. Tegna karaha zegny. Hoe tsy maleo tegna fa mbola le baba fa no mibeko. Ka lasa tsy tafaboaka le fiainana. Tsisy olo indrindra ho za
ny viavy andeha hanambady ka aregny ho sambatra izy mipetraka amy rafozan-dany sy amy rafozam-baviny. Tsisy viavy sambatra aminjegny. Ary nanao lalahy koa tsy sambatra. Anao mahazo vola, babanao mitsinjara azy, ameza ty vola jiaby, babanao magnamia vola vanganao sira, vola vanganao savogno, tsisy raha manjary fiainagna magnanjegny, vadiagna magnanjegny. Ary antigneky tsisy olo magniry fiainagna magnanjegny amizao fotoagna zao. Nefa mitovy aminjegny zegny le raha iaignatsika vahoaka malagasy amin'izao fotoagna izao. Mijaly atsika, sahiragna atsika satria atsika tsy maleo tegna. Tegna tsy maleo tegna. Ka ny raha tiako volagniny dia zao. Izy koa ataontsika État fédéral Madagasikara io. Zegny hoe samy managna filoha amin'ny faritrinazy. Satria misy ologno koa zegny mivolagna mbola tsy fahaizantsika raha mbola abadoagnantsika fa boka mahatonga olo mivolagna hoe fa izy koa atao État fédéral Madagasikara dia ijaly zare Tananarivo, ijaly zay Tananarivo satria Tananarivo tsisy vokatra. Ya, amy raha nandre volagna zegny satria izy lany volagna takeo hoe le bado atsika tsy mahay mandiniky. Alors que zany le volagna azy mandinia baka andre malo. Amy firenena jiaby. Amy firenena jiaby. Na firenena européen, na firenena Afrique, mbo ino vokatra hitanao ao amin'ny kapitalina firenena raiky. Zava ataontsika en France, à Paris, mba ino mavokatra hita ao a Paris. Tsisy, fa amin'ny sisiny jiaby no ahitavanao vokatra. Amin'ny région de Bordeaux, misy vigny, agnanaovanjare du vin, agnanaovanjare champagne, marobe. Dikan'izay, nefa ndraiky, anao mandeha en France, Paris no tegna mamirapiratra. Satria la capitale. Satria ny Paris no baba. Mitovy amin'ny koragna le nivolanky. Hoe, le zanakanao jiaby nitady vola nalefanao andeha nanambady igny koa nanjary. Zare tsy maintsy magnamia para fogna amy ray aman-dreniny-jare. Mivory zare 12 nangala viavy igny hoe, alô ndraiky atsika amy taogno ty, mba andeha mangy ray aman-dreny andeha ngamia vola iry papa, iry mama. Loso zare jiaby mitondra cadeau amy babanjare. Ary babanjare koa zegny mbo ampiasainjare hoe ty asan'andre baba tadiavan'andre vola. Avake zare magnampy. Dia le babanjare no tegna miada satria zare tsy miasa be karaha zanakaby mitady vola gauche droite fa zanaka zare jiaby marobe io samy magnamia tsikelikely lasa babanjare no tegna bénéfice am'le raha. Karaha zegny koa i Paris. Isisiny jiaby misy vokatra io. Samy magnamia pourcentage amy la capitale. La capitale amizegny no tegna misy vola, tegna mamirapiratra ary tegna be visiteur. Ka ny raha tiako volagniny zao. Ohatra, amitsika faritry, amitsika zao lava sambava zao dia agny no tegna misy lavany. Ka atsika koa zegny managna présidentsika ko olo teraka atao olo mahay raha ko hainy tsara be ino ny vokatra ao amy faritry no ampivoatra io faritry. Ao misy lavany, akao misy café, akao misy voanio, maro vokatra isan-karazany. Ka izy zegny no tegna mahay raha ko. Izy no mahay mampandroso raha ko. Ary rehefa mamokatra tsika atsika vake afaka magnamia 15 na 20% alefa amy président ankajigny ao amin'ny kitapo mbola ampanjakana. Magnanjegna amy faritry jiaby satria faritry jiaby misy vokatra sinitra. Diego tany jiaby jusqu'à tsy moagny fianaran-tsony. Ka samy magnamia ataontsika hoe samy magnandefa 20% agny amin'ny kitapo mbola ampanjakana amin'ny filoha zegny amin'ny président. Lasa izy indrindra no tegna managna maro. Ary le alefantsika kagny igny avake agnanaovana asanazy. Ary karaha Tananarivo koa mbola misy faritra. Ka zare koa zegny magnanjegny agnanaovana le asa. Ino ma le asa tegna asan'ny filoha. Asa tegna asan'ny filoha magnamboatra le fanagnana iombona. Ohatra zegny ny aéroport.
izy igny zany fanagnana iombonantsika rehetra. Izy igny zany amin'ny ohatra nataoko tary zany karazana lova zegny, lovantsika. Ary ny ray aman-dreny no magnamboatra le lova. Atsika jiaby igny lasa nandeha nanambady, lasa nalaka viavy, fa le ray aman-dreny magnamboatra lova. Ka lovantsika malagasy zegny, igny aéroport satria igny fanagnana iombonantsika malagasy rehetra. Avake ny lalagna ohatra hoe Tananarivo Diego, Tananarivo Tamatave, Tananarivo Majunga, igny koa zegny asan'ny filoham-pirenena. Igny koa zegny le fanagnana iombonana lovantsika zegny. Igny zegny le asa ataon'ny babantsika. Ary manka moramora asan'ny babantsika no fanaovantsika raha jiaby zegny. Atsika samy magnamia 20% aminazy, lasa mavita asa fogna izy, lasa misy lova zegny atsika iloventsika amin'ny avafara. Fa maro be zegny ny olo tsy mahazo ary tsy mahay agnazavagna qu'est-ce que c'est que l'État fédéral. Igny zegny nitondrasako hoe nindesiko avy amin'ny alalana zaza andeha hanambady miala ray aman-dreny feno taogno, igny nindesiko agnazavagna azy. Mitovy amin'izegny zegny izy ke. Mitovy amin'izegny. Anao manambady efa tsy ray aman-dreninao eky no mandeha mibeko anao amin'ny dépense jiabinao ndraiky amin'ny asanao tadiavanao vola agnaty tokantragnonao koa fa mba fanao ndraiky vadinao. Fa anjaranao no magnamia remerciement babanao na tombanao na vitanao ny tady. Zegny le pourcentage alefantsika amin'ny filoham-pirenena. Asa mazava avako aby. Izy koa tsy mazava, magnotania indraiky fa aza avec araka ny fahaiziko azy. Ka tsika amin'izao fotoagna zao zegny lasa zaza nandeha nanambady fa le ray aman-dreny no mibeko tokantragnontsika. Raha toa ka tsy vitantsika État fédéral Madagasikara tsy mety hanjary. Ary karahan'izegny fogna zegny le fiainagnantsika satria izy ao Antananarivo. Ibe i Madagasikara le filoha Tananarivo koa hoe tsy maharamaso raha jiaby amin'ny tany jiaby misy atsika io. Tsy vitany. Izy araiky fogna andeha andiniky raha jiaby tsy vitany. Jiaby karaha mavoatsika amin'izao fotoana io. Tsy vitany. Ka aleo izy zarazaraigny atsika ao amin'ny faritra no mifidy olo araiky afaka mampivoatra ny faritrintsika. Ary ohatra izy koa olo tsy manjary izy ka tsy vitany mitondra ny faritrintsika. Afaka tsika mandeha magnatogna azy, mandeha mivolagna azy ary efa tsy tandreny koragnantsika izy, alantsika koa izy. Fa atsika amin'izy ke na tsy manjary raha na karakory, tsisy olo afaka mandeha magnatony filoha io hoe zao lavaninay, zao vokatranay. Tsisy olo afaka magnanjegny. Manginy jiaby satria na avy sambava andeha Tananarivo zegny fa ohatriny frais. Ary amin'ny État fédéral zay, État fédéral zay avako aby olo jiaby mitovy zo, mitovy fiainana. Ohatra, olo sambava koa mizaha télé. Mizaha télé olo jiaby jusqu'à meloko agnarana tsy ampilisagany. Dikan'izegny mitovy aby raha hitan'olo jiaby amin'ny télé. Izy sambava koa misy tomobile, atao afaka tomobile ambany volony sambava jiaby. Tsy sambava fa volaniko fa noho zavy sambava zany volagny sambava fa amin'ny faritra jiaby ny atsimo ny andrefagna jiaby. Atao magnanjegny. Afaka tomobile rango avy an-tanambe jusqu'à ambany volo. Ary karaha zegny koa zegny le olo mizaha télé. Atao ny afahan'olo jiaby mahita télé rango avy an-tanambe jusqu'à ambany volontsikoakoaka akagny. Igny zegny olo jiaby mbo samy mahita iny raha miseho amin'ny firenena. Ary koa zegny karakory ataoko andeha hitondra vokatra anahy an-tanambe. Misy tomobily tsara lalagna afaka anao naveza ambany volo lavitra be agny mitondra vokatra anao makitra an-tanambe. Zegny mbola agnatiny État fédéral. Dikan'izegny tsisy ny maharatsy azy amintsika jiaby. Ary tsisy ny fomba tsy ampivoatra atsika malagasy rehetra rehefa tafipetraka ke io État fédéral. C'est le seul moyen pour s'en sortir. Zahavan'andrebaka firenena hely marinatsika koa nagnano État fédéral izy amizy ke efa mivoatra atsika igny tavela ke nefa atsika tsisy vokatra tsy anagnantsika. Io Comore. Nanomboko zare nagnano État fédéral nanjary Comore. Tsy takatra. Nefa firenena hely avake magnasara midagnaka nanjary zalahy Comore.
nefa raha tokony alentahaka, raha tokony natao letra fa ela io État fédéral io mba ampivoatra ny vahoaka ny firenena. Atsika nika tsisy raha tsy anagnantsika vokatra. Misy vokatra aby atsika ny atsimo ny avaratra nandefa na ny afovoan-tany misy vokatra aby ary hazo ampivoatra ny fiainan'ny malagasy rehetra. Itrereta fa izy koa tafitsangana io État fédéral io, sira zaha tafitsangana io koa tafitsangana normal. Zaha masaky magnabolo ny tondrona efitra ty, izy koa mbola misy olo mangataka ao amin'ny sisin-dalana ny trottoir Antananarivo. Misy asa ambolo jiaby, manjary ambolo jiaby, manana trano ambolo jiaby. Fa anjarantsika no mandiniky hoe tiantsika mariny ve ny État fédéral, izy koa tiantsika aloha andeha hagnano État fédéral. Tiantsika mariny ve? Tianjary mariny matsika sa karakory mariny? Faut savoir exactement ce qu'on veut pour nous ou pour notre pays. Mila haintsika ino tegna tiantsika amin'ny fiainagnantsika. Hoe hagnano État fédéral mba ampivoatra atsika sy ny fiainagnantsika ary ny firenentsika sa hipetraka amizao. Azovy ny olo mbola afaka mivolagna hoe fa tsy mijaly i Madagasikara amizao fotoagna zao. Olo jiaby mitete. Nefa raha jiaby misy amitsika. Raha jiaby misy amitsika. Atsika tsy tokony jalin'ny rano. Firy kaskady rano riagna anagnan'ny firenena malagasy ao amin'ny pays-tsika. Gaz atsika manana, pétrole atsika manana, volamena, volafotsy, terre rare, izy efa simenty ambidy amin'olo tsy tokony andafosagna azy. Raha jiaby, lavany, café, ilangilangy, cacao, coton. Raha jiaby zegny samy mamokotra zegny na tsika jiaby avy amin'ny faritry misy antsika. Atsika tafaboaka ary amin'ny fomba malaky. Tsy ho isaiky ny malagasy araiky tomoagny tsy menanganiny. Tsy ho isaiky ny malagasy araiky ka le marary tsy afaka mandeha mitaha. Samy manambola olo jiaby amin'izay. Fa atsika mangigny, faut savoir exactement ce qu'on veut. Ino mariny ny raha tegna tiantsika hatao amin'ny fiainagnantsika zaha mbo mahontany. Satria ny sasany mivolagna zao avake gigny. Zao avake gigny. Surtout za atsika tsy nianatra ka maro raha tsy haintsika. Ka olo araiky masaky mivolagna hoe le État fédéral koa tafipetraka ijaly zareo afovoan-tany, olo araiky mbola bady fô zegny, mbola tsy mahay satria tsy mandiniky karakory mariny ny fandehan'io État fédéral. Au contraire, za mandiniky tsara be fa tao araiky vitany État fédéral malagasy jiaby falifaly mitokotokiky neza tany misy azy amin'ny faritrinazy satria anjary tsara ilay fiaina. Fa aza mandiniky hoe ijaly zay ao afovoan-tany, ijaly zareo Antananarivo, izy koa atao ake État fédéral. Zegny le mbola tsy fahaizana ny volagny takeny satria nabadony atsika dia lasa bado tsy haintsika hoe mandiniky karakory fandehan-draty. Nefa ndraiky firenena jiaby, tous les pays qui ont fait État fédéral, ils sont pas pauvres comme nous, Madagascar. Fa atsika tsy magnano État fédéral atsika ke. Ny firenena rehetra zay nagnano État fédéral tsy esy pauvre karaha atsika malagasy. Zavinandre mayoto zany. Ary firenendehibe aby hitantsika la France, Chine, États-Unis, Italie, Allemand, jiaby, Suisse. État fédéral aby jiaby matonga zare manjary. Ka ino ny tambagna atsika nefa vokatra jiaby misy amitsika. Ny raha tsara ho tafiditra agnatin'ny lohantsika malagasy, tsara ho haintsika malagasy rehetra nie. Neza firenena amin'ny monde ty. Atsika malagasy no managna ariagna indrindra. Ary i bois de rose atsika malagasy reriany no managna izy io. Maki atsika malagasy no managna le tsy anagnan'olo jiaby. Plus vokatra jiaby ny volagniky tegny. Tsisy ny raha tsy tokony ampanjara atsika malagasy. Fa
miankina avy amin'ny mentalité-tsika izy koa misy raha tiegna fonceny fa olo koa andeha hagnano raha manjary zegny tsy mora ka ninonino raha andeha tianao atao azafady amin'ny fiainagnanao izy koa efa raha manjary tsisy raha mora sarotra aby jiaby ka zegny mba tiako tafiditra amin'ny saignintsika rehetra vahoaka malagasy tsy anam-potoagna tsika ho zaha ivoatra iala amin'ny fahantragna raha tsy magnano état fédéral ary izy nazaveko teny tsisy olo magniry mandeha manambady izy na hoe malaka viavy izy ka mbola iray mandreninazy no migérer volanazy zegny hoe malafo vokatra dia amiegna papa mama avakeo papa mama amizegny magname vola vangano varofotsy magname vola vangano silipo nefa n'olo fa manambady maleo tegna raha karaha zegny tsy normal izy koa olo tia voatra tsara tsy magnanjegny ka zegny ny raha tiako azavegny tegna mampalahelo satria ologna araiky koa misy raha tiagna atao voatabataba jusque izy tsy vita ary anao ndray koa misy raha tianao atao tsy maintsy maro ny sakagna ny olagna ny problème mba tsy avitanao azy fa izy koa fa tia raha raiky tiako dia haiko tsara fa tsy maintsy ho sarotro ary maro ny zavatra raha andeha izakaiky amin'izy ty ave tanteraka amin'ny tanjonazy ary état fédéral zegny tsy vitan'olo araiky fa atsika jiaby no mavita magnano azy fa tsy olo araiky tsy mavita zegny satria izy novolaniky teny misy président isaka faritra fa ilay filoham-pirenena amizegny no président commun igny zegny le président ikambanany malagasy rehetra hoe le baba itambarantsika jiaby zegny le filoham-pirenena fa isaka ny faritry misy président ilay natsangana andeha ampivoatra ny faritrinazy fa ny président tsika miaraka le filoham-pirenena ka mba tiako zegny hoentsika jiaby zegny raha zegny zaha fa nivolagna tamin'andre igny hoe zaha tsy mpagnano politika satria maro ny sasany mivolagna ana mpagnano politika ilay raha tiako azavegny hoe mpagnano politika ndraiky n'olo araiky magnano politika tsy mitovy tegna tsy mitovy aloha azavaiky amin'andre ny ologna araiky magnano politika dia tsy olo araiky fa atsika jiaby malagasy rehetra dia magnano politika aloha azavaiky anao kakale efa naheny tady vola na nambotro vola ka nivangaraha amin'ny volanao dikan'zegny efa magnano politika anao zegny fa tsy mpagnano politika tsy mitovy za tsy mitovy nandeha nitady karama anao asanao mpianatra fa anao nandeha nitady karama dia isaka vakansy anao mitady karama avakeo anao mivangaraha amin'ny volanao asa ataoko ohatra hoe ataoko ino de mandeha mivanga téléphone portable ohatra tanora raiky mivanga zigny ataontsika hoe 500 000 ka agnatin'ny vola 500 000 ny fenao igny tsy igny tegna prix ny téléphone igny fa 400 000 fa ny 100 000 amin'igny no han'ny fanjakagna mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna dikan'izegny efa magnano politika anao satria efa magnefa ny apara mandeha ao amin'ny kitapom-bola am-panjakagna mivanga menaka anao ataontsika hoe 50 000 zegny vanganao menaka igny agnatin'ny 50 000 igny efa misy apara ifenao mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna anao ka fa nivanga raha efa nivanga raha anao na mivanga filo araiky ataontsika hoe arazato igny filo igny ndraikindraiky 20 fogna vangany filo igny 20 efa mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna dikan'izay efa magnano politika aby ny ologno jiaby izy koa efa nivanga raha ka nitady vola nivanga raha igny zegny ny ologno atao hoe magnano politika ary zegny ny mahatonga za mivolagna hoe fa ivola jiaby andeha ivola jiaby lay fentsika alagna amin'ny vidin-draha io asa hoe mivanga raha anao ny 10,000 ohatra 4,000 tegna vangan'izigny fa 10,000 vanganao azy 9,000 mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna mandeha agny amin'ny filoha akagny ka ivola aby mandeha agny amin'ny filoha akagny amin'izegny
igny no vola tokony andeha agnamboarana ny filoha, maratra lalagna ry, amboarina amin'ny vola igny. Maratra hôpitalinay ry, amboarina amin'ny vola igny. Fô mpianatranay ry koa mianatra amina école tsisy ribane, amboarina amin'ny vola igny. Les enfants qui vont à l'école, mais l'école, il y a juste le toit. Il n'y a pas de mur, ils s'assoient par terre. Ça, c'est le devoir de Monsieur le Président. Anjara Monsieur le Président, zegny ny filoha no mandeha magnamboatra igny école igny amin'ny voalabo lay ny fiaintsika isaka tsika mandeha mivanga raha igny. Zegny mahatonga za mivolagna hoe ohatra magnano députénay ao Asambava, izy koa efa mandeha en Chine agny izy mialokaloka amin'ny building be en Chine io amina volam-bahoaka. Zegny le natonga za hoe volam-bahoaka za satria atsika mivanga raha atsika magnefa fogna vola aby fiaintsika i agnifagna mpampianatra, agnifagna docteur, police, gendarme, piasa ambanjakagna rehetra, igny vola igny no agnifagna azy. Iritra raitan'andrebaka. Atsika koa tsy mivanga raha agnatin'ny volagna raiky. Tsisy olo mivanga raha agnatin'ny volagna raiky. Na izôvy izy, tapahagna tsisy olo mivanga raha. Ino raha iseho? Tsisy vola edy zare satria tsisy raha mandeha. Dika zegny tsisy taxe azonjare agny, tsy voaefa ny mpampianatra, tsy voaefa ny police, ny gendarme, tsisy raha voaefa njare iry député jiaby iry maire tsy voaefa. Satria avy amin'ny iantombon'ilay vangatsika raha io no agnifagna reo mpiasa-panjakagna jiaby re. Tsy zegny ndraiky ataon'ny filohantsika fa vola tokony andeha agnifagna zegny ndraiky hoaniny. Ka zaha zegny magnentagna atsika vahoaka rehetra lay tia voatra amin'ity état fédéral ty. Igny zegny ny atao hoe ologno magnano politique. Tsy mpagnano politique fa olo magnano politique dia igny izy. Fa ny ologno araiky mpagnano politique ndraiky manomboka amin'ny ben'ny tanàgna, monsieur le maire, iry député, iry ministre isan-karazany, hatramin'ny premier ministre jusqu'au président de la République, zareo no mpagnano politique. Raha roa tsy mitovy. Fa atsika no magnano politique, fa zareo no mpagnano politique. Raha roa tsy mitovy. Ka zaha zegny tsy mpagnano politique fa magnano politique miaraka tsika jiaby vahoaka. Fa zaha ndraiky tsy andeha hagnano mpagnano politique. Ka zegny havako aby ny antony nangalako fotoagna niany andeha hagnazavako amin'andre jiaby havako sy tapako tiako amin'ny fo madio vahoaka malagasy rehetra ny atao hoe état fédéral. Satria tsy anam-potoagna apodiky ndraiky, tsy anam-potoagna ny firenentsika hivoatra, tsy anam-potoagna ny vahoaka avelon-tegna tsara be. Izy koa tsy magnano io état fédéral io ninonino raha ataontsika. Zegny aoka zava. Tiagna tsy tiagna tsy maintsy igny fogna ny solution. Il faut que vous sachiez, enlevez pas, c'est le seul moyen puisqu'on s'en sort. Le peuple malagasy, c'est l'état fédéral. C'est la seule solution. Il n'y en a pas d'autre. Il n'y a pas 50 solutions. C'est la seule solution. État fédéral. Sinon, on sera toujours là. À tous les moyens, ma pauvre Madagascar. C'est fait exprès qui nous a appauvris comme ça. Satria ny ologna araiky pauvre tompoko, ny ologna araiky sahiragna mijaly. Izy koa fa sahiragna, zay raha sainao azy, efa tambitambazigna, amin'ny vola zay tsy maintsy magnano fo. Zavan'andrebaka. Atsika magnefa taxe za, mivanga raha tsika misy apara ifiaintsika koa. Mivanga raha tsika misy apara ifiaintsika. Ino mahatombony nataon'ny filoha tamitsika? Nirasany t-shirt tsika, nirasany cuvette en plastique, dia nirasany menaka. Ary amin'izegny mbola tsy malagasy jiaby koa no nahazo. Iny zegny taxe jiaby
jiaby ny fiaintsika letry zay igny nivangaitsika t-shirt malololo hely nivangaigny kovety plastique nivangaigny menaka ary tsy mbola malagasy jiaby koa ny nahazo fa malagasy vitsivitsy tsy haiko ny antony nagnanaovantsika vahoaka malagasy hoe merci président merci non c'est le contraire normalement c'est le président qui va nous dire merci au peuple malagasy satria atsika no magnefa vola tsy normal atsika magnano merci président fa izy no tokony hagnano merci amitsika vahoaka satria volantsika no nohaniny mahazo kovety plastique ndraiky t-shirt atsika magnano merci nefa volantsika fa agnaby nagnanaovanizy fa nohony tsy fahaizantsika raha zegny nohony atsika ny abadoagna trop de tsisy raha haintsika la preuve oza na izy koa ny mba tsy mahay izy koa nahay izy tsy nagnano faute tamin'ny calcul mental be nataony za koa zegny rangona ologno za neza firenena nandianako za tsy mbola nahita ity tanimbola raiky ty ndre famboliagna koa fiompiagna za mahay fa famboliagna koa za mbola tsy nahita ary tsy naregny za raha tsy ny filoha malagasy mangala baraka ny tegna ary mangala baraka ny vahoaka malagasy rehetra aleo mangigny koa fa tsy mahay ary zegny nanaovako tsika bado tsy mahay raha o za satria ny mpitondra atsika edy no tsy mahay voalohany 13+6 tsy hainy calcul mental 0 za tsy mbola nahita aiza tanimboly famboliagna koa nefa ny filohantsika mahay hoe mahay mambola akoho ny filohantsika asa aiza tanamboliany akoho zay mangala baraka tegna amitsika malagasy amin'ny monde entier amin'ny firenena jiaby voa baraka zay ty mandeha amin'ny tany jiaby igny avakaiza avy Madagasikara fa mavesatra aby talandao ty satria le filoha no mangala baraka voalohany zegny nataoko hoe ny abadoagna atsika malagasy natao tous les moyens mba haabado atsika nanomboka tamy 1980 nivoan'ny zalahy teny gasy fampianarana de lasa bado amizay atsika ka mampalahelo raha karaha zegny ka aloha atsika mba iombon-kevitra tsy vitan'olo araiky no mampivoatra i Madagasikara fa atsika jiaby miombon-kevitra vogna atsika jiaby agnano état fédéral mba hampivoatra atsika izy lay ohatra nataoko takeny tianandre fiainana karaha zegny ataovy ary tsy tianandre fiainana karaha igny fa mba ty voatra ndray aloha agnano état fédéral fa nino raha ataontsika vahoaka naiza tanandianantsika izy koa raha tsy état fédéral tsy anampotoagna ivoatra Madagasikara na zafintsika mbola tsy mampivoatra zifa izy koa tsy agnano état fédéral nefa ndraiky atsika koa magnano état fédéral j'en suis sûr je vous donne 1 an pas plus mivoatra Madagasikara taogno araiky fô farany hela efa mitokiky malagasy jiaby satria nivoatra ka za miangavy ho an'izay ty anjary ho an'izay ty voatra ho an'izay ty ova fiainana mba toanana fiainana manjarinjary aloha miezaka miombon-kevitra andeha hagnano état fédéral fa no tegna izy misy dikana neny nataonga i général de Gaulle nandrara io ataony malagasy tamy 1959 misy dikana tegna misy dikana satria lay andeha hagnano izy mato izy ary efa io zagny lay hevitra tsy eka ataony raha tsy mandrava nahafaty azy satria efa nataony tamy kabaro izy firy andro izy nipetraka teny tondra tsy raika 12 andro zay ngamba za tsy diso naty satria efa io état fédéral fogna zany tsy afaka ambavanazy de aleo siblegna raiky ty mba tsy ahavita le raha ary izy koa fa misy filoha raiky amina firenena Afrika miomagna andeha hagnano izy efa siblegny fo Komora amizao fotoagna zao nivoatra nanomboko zare nagnano io état fédéral io aiza zare amizao aiza atsika malagasy amizao avake sasany magnano gaga hoe nivoatra Komora nanjary zala Komora ia satria manana filoha misaigny manana filoha mahay mandiniky raha reky tsy filoha bado
Ary zare jiaby koa zany mba tia voatra dia niezaka zare nagnano état fédéral mivoatra zare amizao tsy karaha atsika. Nefa tsika raha jiaby andeha ampivoatra ampanjara tsika nagnatsika aby tsisy tany manana vokatra manana valera mitova amitsika tsisy oza neza misy ny sasany misy volamena fa mbola misy raha misy amitsika fa tsy anagnanjare. Ka mandinier havako aby. Faut savoir exactement ce qu'on veut. Ty voatra marina atsika. Allô andeha hagnano état fédéral. Tsy ty voatra ndraiky atsika fa efa milamagna amitsika fiainana iainantsika amizao. Fa igny nitanandre mety amin'ny fiainanandreo. Tohizo agny. Fa aminahy manokagna tonga keto zany ndeha gnazava ho an'ilay nahontany igny hoe ino. Marina état fédéral zegny ana. Zay gn'agnazavako zegny. Mitovy amina ologno araiky, anao lalahy araiky, nalika viavy. Avake viavy nalainao igny, miasa andre, aranao viavy koa zegny nalainy, fa mipetraka miaraka amin'ny rafozan-dahy sy rafozam-bava koa, de zare amizegny mandeha mipeko fiainana andre, na koa amiagna tragno ary andre miaraka mipetraka mamelon-tegna. Fa le vola le vokatra jiaby azon'andre le vola miagna ray aman-dreniny le lalahy na ray aman-dreniny le viavy. Avake andre mila savogno na mila ivanga vafotsy, igny amin'izegny le rafozagna magnamia vola, avake andre afaka mandeha mivanga raha. Karaha zegny fiainana atsika amizao. Tsy maleo tegna fa mbola bokondre aman-dreny. Azovy mamitsika viavy magniry fiainana karaha zegny amin'ny vadiagna. Azovy amitsika lalahy tia fiainana karaha zegny amin'ny vadiagna. Tsy mety manana sambarana ologno araiky magnano fiainana karaha zegny. Karaha zegny fiainana iainantsika amizao. Fiainana karaha zegny tsy mety mivoatra. Anao tsy maleo tegna amin'ny vola tadiavinao. Anao tsy maleo tegna amin'ny vokatra anao. Avake ndraiky masaky magnano merci président. Volantsika nie izy hoaniny. Izy ny tokony hagnano merci amitsika. Avitany tsara be mandeha magnamboatra école, hôpital, lalagna, port, l'aéroport, igny vola jiaby azony. Fa ino ny rano-tsabony? Cuvette en plastique, t-shirt malolololo hely tsy haiko lagniny igny, de tavoanginy menaka ary mbola tsy mahazo koa ny malagasy rehetra. Mampalahelo. Fa tsika ndray koa tegna manana saigny ty voatra, afaka magnova zay atsika jiaby miaraka. Ka zegny sy zegny ny avako aby, ny azoko ny entigny nandeha nagnazava qu'est-ce que c'est qu'état fédéral. Izy nazavaiko tegny. Fahaleovantegna tanteraka. Aranao koa manandraha ho zaha, afaka foanao mandeha magnampy ray aman-dreninao hoe tiako lay mba cadeau hely ho anare papa. Ary le papa koa zegny magnamboatra le lovantsika. Lovantsika amboariny io aéroport, io lalagna, hôpitaly, école, igny zegny le raha amboariny mba ho lovantsika vahoaka madiniky. Antigneky tonga agny ny afatra e. Arangatahaky ho antsika vahoaka malagasy rehetra mba tsy hagnampodimpody lay teny hoe izy koa atao état fédéral dia hosahirana zare eo amin'ny la capitale. Le olo-bado tsy nianatra fa mivolagny zegny. Izy koa olo nianatra, mahay tsara, karakory ny fandehany io état fédéral io tsy mivolagny zegny iky manomboko niany. Fa le olo tsy mianatra bado ndraiky mbola mivolagny zegny fa satria tsy hainy le raha. Ka magnano veloma finaritra amin'olo jiaby amin'ny magnaraka koa. Bisous!